Koljulei ni veu te. Pa Lenpu Koljulei. Japhat le mang ni kihoupi u tin. A kolju ho na ve masa u te. Ama hin kolju machine khat kichoh in. Jat jat an bol dei tai. Lha khat lha ni kah ama hin houdoh tei ding ti hi target na hin. Mechanic jong ahin, thil jat jat asem in, chi chun chun a chu tua hi, a kolju hi an heh pan kit dei tai. Ahehna ding mun hi Ngaloi mol, Ngaloi village a heh ding ahin, Sungpi area sunga mipi te ho, kolju du ho jousen, sun le jan um lou, dei dei phat na, ga don ji ji thei e. Na Lenpu. Lenpu ni kihoupi u te. Kolju neipa ma jong pu. Mistri jong hi. Jong le mistri lang thu chu phat khat le nal diu a hung kheu hon ding ahin. Tuni hin kolju thu sei u te na. Kolju lei a um ji uvin. Tua hi chi kei kolju ipi gu ne. Hoi tam e. Na kihoupi u te. Iti le na heh pen da ha Lenpu, kolju? Jing le. Jing na. Jing a pen a na heh ding ta. Hoilai mun a na tou da ham? Ngaloi a. Ngaloi a. Ngaloi ti chu hoilai kho hung hi da ha? Vahsi dukan lang hi de hei. Vahsi dukan. Ipi ta, lhanga, ipi nu hi? Nu Nemchi. Nu Nemchin umna lang khu na. Nu Nemchin dukan langa hi, Lenpu hi hung tou dei tan. Thil jat chun chun sem toh kolju tui hi an kop ding ahin. Hijeh chun Sungpi area sunga mipi te ho, adu dun i kichoh thei u, i ga don thei u ahi. Koh khat na ijat jat da ham o Lenpu? Cheng 10. Koh khat cheng 10. Kate, iti ha. Koh neo hi ipi ti ham min? Aneo a. Min 30 thum a bol nangin. 10 na na bol. Na tung ding na mo. Koh neo a kibol le he. Lenpu hi phone line langa hung chi na. Jan hi khatvei na na hung lhung hi chu na. Ama hi Kuki chapa mo mo. Phone line langa hung ga chi a. Long ma to. Phone line langa hung ga chi hi ama hi. Amel hi ve leu chun. Kuki chapa mo mo. Na Lenpu. Na min hoisel in hin sei doh Lenpu. Mi het thei dingin. Min atahsan lou le ka sei hi. Hin sei o. Nang sei doh in doh. Ha? Nang sei jing ta ngoi. Lou, kei sei chu min atahsan lou le cha. Na min mo mo hi sei, sei doh Lenpu. Thangminlen. Thangminlen Haokip na. Ama hi Thangminlen Haokip Kuki thi thi ahin. Phone line langa jong vel ni lang na chi ta la ham na? Ve khat. Ve khat. Khatvei na chi a chu hoilai mun a na um uva? Na um nau mun chu. Pangjang. Pangjang. Pangjang post a ka chi ahin. Ni ijat na hung um uva? 15. Ni 15 na. Firing nan tu man uva? Tu man lou na. Lenpu hi Kuki chapa thengsat ahin. Phone line langa ka chi ahin. Pachat um tah ahin. Ahung lhung lhung ahi. Tua hi kolju tui an heh ding ahin. Hijeh chun adu jousen Ngaloi mol a, Nu Nem ipi ta. Nu Nemsi. Nu Nemsi dukan panga lampi pam a khu kolju an heh ding ahin. Ama hin thepna jat chom chom jong anei in. Hiche a thepna jat chom chom ho hi nikhat le kan kihoupi kit ding hin tin. Tunia hi hiche kolju ho hi ama ahi jeh chun kolju machine khat jong anei in. Hiche machine chu na ve kit u te. Khai khai, hiche tai, a kolju hehna chu. Kolju hehna khat an kilamdoh in. Hi kolju an heh ding tai Lenpu hi. Phamei hung hilou ding hi. Sum mei mei mu lou ding tai. Ban le ama hi, a in chi ahin. Lenpu Haokip ahi toh kilhon a. A in jong hi a colour hi Haokip colour mo mo ahin. Tua khu aman jong asangkhol khu ve leu chun. San pipi na, asangkhol jong san Haokip mo mo. Haokip mo mo hi toh kilhon a, a in jong hi Haokip colour, achung jong san, abang jong san. Haokip colour mo mo ahi. Hi Ngaloi mol ahin, Ngaloi village ahin. Hi lampi pam a khu an heh ding jinga pat a tou ding tan. Kolju tui du jouse, Lenpu Haokip Kuki chapa, ama koma hi. Ni don u le, man lai cha chai don ding u, i tahsa u jong dam ding, i sung u jong dam ding, i thao jong hat ding ahi jeh chun, Jinga pat in khol tui don dingin ana kigon taute.